Bunga mawar dari kayangan sayang, bunga rompet jatuh di tangan. Aduh sayang, belajar kenal tidak halangan. Kode bewok, oh bewok. Kita belajar kenal mah nggak halangan. Baik-baik ada yang punya. Aduh sayang. Krukut ada pangkalan Cina. Kuda belang saya pandiin sayang. Jangan takut ada yang punya. Aduh sayang. Pelan-pelan kita jadi. Ded, gue mau udah ngebalesin pantunnya Ko Chandra. Hah? Gak mau? Ayo Ko Chandra. Begitu. Iya, Ja, request ongkong. Dia yang request ya. Mau ngetes doang dia mah. Cari apa di tengah sawah sayang, cari kepiting di lubang batu. Aduh sayang, cari apa di badan saya. Kode Dedi. Aduh, cari apa di badan saya kok bewok. Kali ada hapur aja mah. Udah miskin yatim piatu jiwa manis. Baju tikin kancingnya 5 sayang. Baju kebaya kancingnya 1 nona. Biar miskin jangan dihina. Aduh sayang. Siapa Orang tahu ya. yang kaya yang belum tentu. Aduh sayang. Gua balesin terus. Saya bingung ini. Silahkan, ayo mau pantun apa lagi? Udah sama kita mah. Ambil busa bungkus pepaya sayang, pepaya dibungkus dikasih kain. Aduh sayang, lagi susah samalah sayang. Kode bewok, kok bewok. Ditinggal ini mah urusannya. Selagi susah mama saya. Udah iya. Udah kaya sama yang lain. Aduh sayang. Anak dongkal ke Tanjung Karang sayang. Bikin pilar pakein batu nona. Emang sial cewek sekarang. Aduh Chandra. Punya pacar nggak cukup 1. Aduh sayang. Ayo bercanda mau pantun apa? Woi balesin terus. Paling enak si kue 1 sayang. Kalau makan satu persatu. Aduh sayang. Paling enak jadilah mantu. Kode bewok. Waduh kok bewok. Paling enak kita jadi mantu. Kenapa pulang ke rumah dikasih tunjangan pintu? Aduh, sayang. Buat apa si kue satu, sayang? Buat makan si ondel-ondel, nona. Buat apa bergelar mantu? Aduh, sayang. Kalau punya mertua keliwat bawel. Aduh, sayang. Mampus, mampus tuh kuku. Balesin terus. Balesin ya. Ayo. Kalau ngajak jangan di pintu, sayang. Air panas masak sendiri. Aduh, sayang. Kalau kata jangan begitu. Oh, dewewo. Bikin panas di hati orang. Bravo, Ko Chandra.